Көрөөччүлэрэ, бүгүн биһиги олоҕун спортка анаабыт бэрэдээчэбитин саҕалыыбыт. Бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыыр Саха Республикатын үтүөлээх тренера, Россия үтүөлээх тренера Будимир Григорьевич Яковлев. Будимир Григорьевич, дорообо. Та биһи билэрбитинэн эн бу үрдүкү таһымнаах спортка үлэлээбитин хас ыраатта. Ону бэйэн баһаалыста кэпсиэн дуо бу тренер үлэтигэр хайдах кэлбиккиний уонна Туохтан сылтаан тренер буолбуккунуй диэн? Туох бастата туран 1970 сыллаахха аан бастаан Белоруссия физкультурнай институту бүтэрэн баран бу дойдугар Саха сиригэр кэлэн бараммын дьиҥинэн направлениебынан Белоруссия үлэлиэхтээтим. Онтон ити кэргэн ыламмын күһүн сайын свадьбамын оҥорбутум, то есть бу күһүөрү. Уонна устунан ол ити үлэлии хааламмын эттон аасалтан бу тренердии сылдьабын. Ол курдук бастаан Намҥа үлэлээбитим үлэбин. Онно как раз биир дойдулааҕым уонна Саха сирин үтүөлээх тренера Алексеев Эмэн Федоровичтан тренер онно үлэлии сылдьар Миигин ол ыҥыран Намҥа ыстаат аһаннар тренерскэй үлэбин онтон саҕалаабытым. Ити сыл күһүҥҥүттэн сентябрьтан. Оччону уопсайа билигин тренер быһыытынан үлэлээбитин хас сыл буолла? Уопсайа ааҕааһынын аахпаппын гынан оттон хэттэн сылтан үлэлээбит буоллахпына төрдүһэттэ сыл буолла толору үлэлээбитим. А так бу үрдүкү мастерство оскуолатыгар 1994 тыллаахха үлэҕэ киирбитим. Уонна күн бүгүн бу үлэлээн 37 сылы быһа Хахайын сборная хамаандатын кытта үлэлэһэн кэллим. Итинник. Онтон бэйэн оччоҕуна физкультурнай идэлээххин. Ол Белоруссия бүтэрбити. Белоруссия оттон сыллаахха Саха сириттэн түөрт буолан бүтэрбиппит. Онно буоллаҕына бастакынан убайбыт Семен Прокопьевич Макаровтан Чурапчыттан Сахалаттан биир бастыҥ бастакы аан дойду юношаҕа боруонса призерэ 69 сыллаахха Америкаҕа тахсан үһүс миэстэ буолан турардаах уонна Иванов Николай Михайлович диэн Уус Алдантан төрүттээх эмиэ эмиэ Чурапчы школа интернат школатын ааспыт уол биһиттэн аҕа уонна табаарыһым ити убайым Михаил Степанович Скрябин буоламмыт төрдүөн бүтэрбиппит. Оттон үөрэхпит биһиэнэ туох диэн отуйа сыл үөрэнэн бүтэрбиппит бары тутуспутунан специальность туох диэн тренер преподаватель диэн биһиэнэ. Ото көрүҥэ көрүҥэ тренер преподаватель буола көрүҥэ улаата туора көрүҥнээҕэ буолуо дии. Көҥүл тустууга. Көҥүл тустууга. Погольна борьбе диэн Погольна борьбе диэн. Онно биһиннибитинэн өссө ити убайдарбыт үөрэнэн бүтэрбиттэрэ Прокопий Васильевич Шестаков диэн биһиги көлүөнэлэр уонна арыы саарбыттан бары билэллэр Сэбиэскэй үс икки төгүллээх оҕолорго чемпиона уонна элбэх спартакиада народа СССР тустубут уонна улахан дьоҥҥо Сэбиэскэй үс 12 сыллаах этэ Красноярскай куоракка буолбут чемпионатка үһүс миэстэлээх. Уонна биир убайбыт буоллаан Баһылай Бөтүрүөс убаара холобур үөрэннэҕинэ биитийэхпитин үөрэнэн бүтэрбиттэрэ. Ону бу кыратык кэпсии түһүөхпүн баарабын ити Белоруссия туһунан. Ити Белоруссия Минскэй куоракка баар физкультурный институт Сэбиэскэй Союз кэмигэр ити үс тарбахха баттанар холобур улахан институт буолар. Ол курдук специалистары бэлэмниир, кадрдары бэлэмниир институт буолар. Ол курдук Москватааҕы центральный физкультурный институт уонна Ленинградка ол ол кэмҥэ Лесговатынан физкультурный институт кэнниттэн үһүс миэстэ холобур. Ол курдук холобур бэйдэн кэмигэр нууччалыы эттэххэ Белорусский государственный ордена трудового Красного Знамени институт буолар эбит. Бүтэрбиттэртэн холобур күн бүгүнүгэр да үлэлии сылдьар холобур үлэлии сылдьар ол курдук икки төлөөх Россия тренердэрэ бааллар ол курдук Владимир Дмитриевич Попов уонна мин буолабын уонна Саха сирин үтүөлээх тренердэр холобур Баһылай Петрович Уваров уонна Михаил Степанович Скрябин буолаллар историятын кэпсээтэххэ ону итиннэ баран үөрэнии буоллаан эмиэ туохтаах эмиэ биричиинэлээх ол курдук мин бэйэм эмиэ Дмитрий Петрович Коркин халаттынан үөрэнэн иитиллэн холобур икки сыл школа интернакка үөрэммитим онно бэйэтэ Дмитрий Петрович бэйэтэ ол үөрэхпитин бүтэрэрбитигэр холобур или Киев или Минскэйгэ баран үөрэниэххэ наада дальше тустуоххун наада диэбитэ ону буоллаҕына желательно Украинаҕа барарым буолла диэбитэ ону мин буолла Белоруссия аймахтаатым холобур. Аҕам аҕам быраата буолла холобур туох геолог Миирнэйгэ олорор этэ. Ити Якут алмааска үлэлээбитэ. Кэлин Якут алмаас туох профсоюһун председателинэн үлэлээн орденнаан улахан. Ол кэргэнэ ол кэргэнэ буоллаана Белоруссия Орша куораттан. Э туох Витебская область Орша куораттан. Ол аймаҕаргааммын онно бардаат. Үөрэммиппин кэмсэммэппин, конечно, ити бүгүн ити институт выпускниктара холобур результат өттүнэн үлэлии да сылдьалларынан холобур күн бүгүҥҥэ дылы бааллар буолла. Оннук оннук Итинник. Оттон холобура бу оскуолаҕа үөрэнэ сылдьаҥҥын, туста сылдьаҥҥын игин атын идэҕэ иин баран хаалыам дии санаабытыҥ дуу или олох эрдэттэн олох бу тренер буолабын диэн бэйэн баҕа санааҕын толоруммун тренер үөрэҕэр туттарсан киирбитин дуу? Или туора атын санаалар бааллар этэ дуу? Мин Ньурба улууһугар Ньурба района буолар Антоновка тугар орто оскуолата үөрэммитим ол курдук хеттоникка сылга ол аата ахсыс кылааһы бүтэрэ буолла. Онно улахан ол санаа ол тустуук да буолуом уонна спорка үлэлиэм диэн санаалар уохтар буолла. Онно хата биһиги дьолбутугар ол физкультура учуутала кэлбитэ Николай Михаил Ивановичтыын. Аньахай энтузиаст уонна общественнай тренер физкультура үрдүк үөрэхтээх Благовещенскай пединститутун бүтэрэн ол кэлэн үлэлээн биһигини тустууга угуйан холобур мин бииргэ төрөөбүт убайым тустууга диэн оттон ону батыһаммын тиийдэһим дии. Конечно, ол бэйэбит үлэбээн дьарыктанар этибит эрдэ нэдиэлэ үстэ холобур. Ону улахан уолаттар дьарыктыыллар онно ол кини кэлиэҕиттэн ыла арыый били туох курдук профессионально оҕус курдук нэдиэлэ түөттэ ити дьарыктанан хайаан уонна арыый тустууга ылсыһан киһибит лэбби биэтин тустууга угуйан холобур улууска иһин бастыыр буолуох хамаанданы холобур Антоновка оскуолата эмиэ кыратык кэпсиир буоллахха эмиэ историялаах холобур ол учуутал кэлэн холобур Антоновка саҥа сүүрээни киллэрэн уонна Антоновкаттан холобур бу күн бүгүн икки түүлээх тренер Артур Иннокентьевич Пахомовын холобур боксаҕа мин буолла холобур тустууга буолла. Ону эбискэтин буоллаана холобур олимпийскай призердээх курдук Георгий Балашин эмиэ Антоновка орто оскуолатын бүтэрбитэ. Ол конечно кини кыра оҕо буолла. Уонна биир туох буолла холобур ити кикбоксиҥҥа холобур Хакалаттан бастакы эмиэ Хевеска үс чемпиона уонна аан дойду чемпиона ити Александр Иванов холобур ити ити итинник холобур энтузиаст учууталлар уонна общественниктар кэлэннэр холобур сүүрэн таһаараннар холобур онтон миин буола тохсус кылааска как раз ол ол хаҕана холобур ол же хеттон хеттон биир сыллаах холобур зона күрэхтэһиитэ буолла буолаата улахан дьоҥҥо Ньурбаҕа онно ол Чурапчыттан Постников көстөкүөр гемскэлээх диэбитэ хамаанданы аҕалар ону ол ким ол учууталым Михаил Иванович буолаан кэпсэтэр эһиилигэр ол күһүн тохсуска уонна онус кылааска ол Чурапчыга үөрэнэ барар буолла. Инньэ гынан ол Чурапчыга тиийэммин икки сыл үчүгэй баады үөрэнэммин үөрэнэммин оттон бастаан тиийэн бараммын конечно үһүм аҕыйах этэ это үөрэхпэр арыый иһин туох буолла үчүгэй оҕус быһылаайыппыт оттон кэлин онус кылааска почти эмиэ үөрэммэтэм олох наар били күрэхтэһиилэргэ туохта сбордарга сылдьыбытым Ол үөрэнэр кэмнэрбэр, конечно, ол биһи выпустарга оттон арый туох оҕус этим, киһиргээн эттэххэ ол арый туохтар этим. Арый үчүгэй оҕус этим, уонна үлүһүн ол Дмитрий Петрович Дмитрий Петрович ол көрөн ол давай Минскэгэ да Киевкэ да баран дальше халҕаан тустуохха наада диэн хайыһатаабыта. Оттон кэпсээттэн кэпсээн оттон кэлин ол Белоруссияны бүтэрэн кэлэн баран Ити Намынан, онтон армияҕа ускалаабытым, уонна Ньурбаҕа тиийэн аҕыан туохтуу үлэлии сылдьыбытым. Икки сыл үлэлээбитим Ньурбаҕа, аҕыан икки сылларга. Ону ол буоллаҕына ол кимим Юрий Петрович хоско ыҥыран киирэн, онно ол как раз убайдарым бааллар ити Владимир Дмитриевич таким Михаил Степанович. Онон тренер буолуохтаахын диэн аны ол хайыыр буолла этэр үлэлиэххин наада, манна кэлиэххин наада, субусуҥҥа үлэлиэххин наада диэн. Эмиэ испэр эмиэ толкуйдуу санаатаан хайдах тугу көрөн туох хайыыр эбитэ буолла диэн. Онно кэлэммин этэ 12 сыллаахха манна дьиэ кэргэмминээн көһөн кэлэммит манна үлэлээтэхпит да буолуо. Үлэлээммин 64 сылтан онто миэстэ буолата, конечно, сылган 12 сыллаахха кэлэммин манна араас тэрилтэлэргэ инструкторынан, спорт инструкторынан үлэлээбитим. Холобур, ити Сентэрэнэ телеграфка үлэлээбитим, холобур, биир сыл курдук. Онтон дьүлэйдэргэ үлэлии диэбитим бастакы туох. Онтон дьэ 14 сыллаах ол шубусумҥа киирбитим уонна ол. Күн баччааҥҥа Күн бүгүн өдөл холобур үлэлиир. Аты биһи билэрбиттэн тренер үлэтэ диэн олус ыарахан. Кини буоллаҕына холобура дьиэ кэргэннээх буоллаҕына өссө икки бүк ыарахан. Куруутун холобура сбордарга барар, күрэхтэһиилэргэ сылдьар. Дьиэтигэр кэлэрэ аҕыйахтаах аҕыйах да күн буолар диэбит да холобура аны кистэлэҥэ оһох киһи барыта билэр. Ону холобура кэргэнин хайдах ылынары ылыммытай бу бу төрдөнтөн тахса сыл тренеринэн үлэлээтин. Тэһин устугурдаах уустук буолуо дии. Дьиэ кэргэҥҥин кытта тренерскэй үлэни бииргэ холобура хайаан сылдьар. Тоннуга. Дьүөрэлээн Тренер, тренер үлэтэ диэн холобур көрдөххө күүлэйдии сылдьар курдук буолабат кэлии барыы күрэхтэһии диэн ол сапсыйар иһин курдук ханыллар быһыылаах ити кэлин улахайдан технология киирэн холобур бассаапка киһи биирдэми көрө буолар тренер тренердэр холобур маннык тиийэн ким эрэ маны поручеҥҥа турар ким эрэ маннык хапсыйар ким эрэ маннык Дьиҥнээхтик профессионально үлэлиир киһи тренер эптэ дьиҥинэн дьиэтэ ити көрдөхпүнэ бу кэлин арыый сааһыран баран ырыттахпына холобур наһаа ыарахан эбит Оннук буолааччы тоҕо диэтэххэ эптээх кыыс түбэһиэм наада буолай кэргэним холобур то миигин өйдүүр өйүүр бириэмэтигэр холобур мин холобур ити юбилейдаан бараммын кэлин ханыыбын ити биэн сааспын биэн биэс саастарбын туоларбар ол саҕана министр Михаил Дмитриевич Гуляев холобур үчүгэй баадык туох этэн турар. Онно холобур 360 сылга 360 хонуктан мен төһөрө холобур сбордарынан уонна ити күрэхтэһиилэринэн арыттаан холобур бастаан ити Петерлин сылдьыбытым Юмшановты ити тоҕуон сыллар бүтүүлэригэр Онтон икки тыһыынча алтан холобур ити почти тоҕуон аҕыс сылтан Леняны кытта сылдьаммын холобур. Сонно ити кистээбэххэ холобур кэргэним холобур өйдөөн өйөөн холобур ырыттаан. Ол курдук холобур кэлии барыы наар били дьиэҕэр хоноһо көрдөөннөр буолла. Кэлбитим арай биирдэ өйдөөбүтүм оҕолорум оскуоланы бүтэрэллэр холобур. Икки кыыстаахпын уонна биир уоллаахпын. Билигин. Уонна 11 сиэннээхпин холобур эбит. Үчүгэй эбит дьоло. Баһаам сиэн. Так, холобур ити кэргэним өйдөөбөтөҕө эбитэ буоллар эмиэ ыарахаттардаах буолуо Ну хаһан даҕаны холобур дьиэбэр проблемалаах холобур оҕолор ыалдьаллар манна хайааннар диэн хаһан да выездтан даҕаны холобур туохтан да аккаастамматаҕым күрэхтэһииттэн. Ол да курдук холобур условията суоҕа ол кэмҥэ холобур спорт комитет холобур Сопронова 39 диэн аадырыска мас дьиэҕэ икки оһохтоох дьиэҕэ холобур олордохпут ол кэмҥэ дьиэтэ уота суоҕа диэн уопсай дьиэҕэ чааһынай дьиэ гынан холобур спорт комитет дом физкультуры дьиэтэ этэ. Онно икки оһохтоох этэ. Ону холобур ол кып-кыра оҕолордоох холобур хаҥа оскуолаҕа баран эрэ били кыргыттарым ол хаҥа оскуолаҕа хаҥа баран эрэ тоҕуон сылларга холобур. Онно эмээххиним бэйэтэ кыһынын хаалан ол эмээххиним дьонноро холобур көмөлөһөннөр. Күүс-көмө буолан. Күүс-көмө буолан. Аны икки оһохтоох халааҥка оһох диэн уонна били куукуна оһоҕо диэн. Аны маскын охкун чохкун ыйын Холобур буоллаҕына ол табаарыстар көмөлөһөннөр бириэмэтэ. Ол аана эмиэ ыарахаттардаах Онто кэлин бэйэм кэпсэтэн хайаан ити газ киллэттэрэн иһин бартын ити бэйэм дигинэн туохтаабыт. Онто тоҕуон түөрт сыллаах ити Юрий Петрович Баишев управление начальнигынан үлэлээбит онно субсидия биир управление спорта диэн ол иһинэн баар. Кини начальнига ол кэмҥэ холобур олимпийскай программа дьэ хаҥа үлэлээн эрэ онно түбэһиннэрэн холобур үөх-хостаах квартира ылбыт. Тоҕуон түөрт сылтан ол дьиэбэр олоробун. Кэргэним буола Мария Яковлевна Яковлева диэн. Оту үйэтин тухары училище, бастаан училище этэ, торгово-кулинарное училище диэн. Онтон кэлин колледж, онтон билигин буолан туох технологический колледж сервиса диэн онно үлэлиирдэ. Эттон тоҕус сылтан быһа үлэлиир. Почти биэһинчэ сыл үлэлээтэ. Кафедра сэбиэдиссэй бэйэтэ специальноһынан буолла ас туга технолог буолла итинник. Ата холобура сиэттэргиттэ диин билигин тренер буолуон сөп иин оҕо баар дуу холобура утумнаан эһэтин утумнаан игин холобура тренерскэй үлэҕэ барабын диэтэҕин оттоон туох диэн этэ холобура бэйэм бу түрдүнтэн тахса сыл тренер үлэтин эккинэн-хааҥҥынан билбит киһи холобура оҕоҕун сиэҥҥин Ол өттүтүгэр ыытыан этэ дуу? Ото холобур билигин урукку курдук заставляйдаах буолла оҕону. Холобур икки сиэннэрим улаатан эрэллэр, биир сиэним уже билигин колледжка иккис курс үөрэнэр бүтэрдэ биирим буола быйыл тохсуйу бүтэрдэ. Ото тустууга арый туохха дьыбыттара дьүшээтили. Ата улаханнык дьарыктамматтар буолар. Для себя дьарыктаналлар, сылдьаллар. Атаах кыра били сиэннээхпин бэйэм ааппынан холобур уолум туга Яковлев, Будимир Яковлевич диэн холобур. Быйыл оскуолаҕа киирэр. Ол кини дьэ ол тустуом диир. Тренер буолуом эһэм курдук диэн Наһаа үчүгэй. Көстөн иһиэ буола, бириэмэ Оннук көрдөрүө буола. Ата билин наһаа элбэх холобур уһуйааннар туохтар бааллар холобур. Олох хайдан иһэр буолла холобур. Биһиэхэ холобур наар ити убайдарбыт олимпиаданы кыайаннар холобур 12 туолтаалардаах олимпийскай мэтээллэри аҕаланна хаха хахан эдэр ыччата барыта холобур тустууга бардаҕа Күүстээх популяризация бардаҕа. Сүүрээн бардаҕа дии. Билигин буолла холобур туох олох айда бар ким телефон, ким интернет, ким тугунан барда. Аны туран ити тустуубут төттүгэр ыллаха холобур билигин эмиэ дьарыктанааччыҥ эмиэ аҕайыы турар холобур. Аҕыйах ахсааннаах буолар. Төһө да холобур кырдьаҕас саха омуга диэн дьиҥинэн кырдьаҕас омук. Ахсааммыт наһаа аҕыйах. Көрүҥмүт элбэх, уһуйар туохпут элбэх инньэ гынаммыт холобур ити маассабай сөттүөр эмиэ арыый күүттэрэр. Ол да курдук холобур бэйэҥ иһиэттэриҥ оҕолоруҥ эмиэ атын сүүрээнинэн бараллар буолар. Ото холобура спортсмен икки саҕата тренер дииллэр дии. Холобура эн илиигинэн элбэх билиилээх спортсменнар аастылар. Ону холобура билигин холобура кинилэр уже улаатан бэйэлэрэ атын туспа суоллананнар сорохтор холобура Леонид Николаевич билигин министерство бастакы замынан үлэлии олорор. Онтон холобура Петя Петр Петрович Юмшанов билигин, например, Россияҕа сборнайга баар. Атын уолаттарын эмиэ атын сфераҕа үлэлии сылдьаллар. Ону кинилэр холобура бу связьтарын быспакка куруутун эйигиттэн сүбэ-ама ылаллара буолуо дии. Наар эрийэллэрэ буолуо. Иккис аҕалара буолуо. Тоннук Буолар буолла. быһыытынан дии. Оннук Куруук оччо сибээскэ сылдьаҕыт. Оттон сибээскэ диэн буолта, оттон наар контакт баар буолла холобур. Билсэ турабыт. Ол курдук холобур Петяны кытта почти биир цикл үлэлээтэхпит олох. Биир цикл от звонка до звонка диэбиккэ конечно ол дойдубутун уларытаатаабыт Россияттан Белоруссияҕа баран эмиэ тустан холобур кыра нюанстар бааллар буолла холобур олимпийскай путевка былдьаһыытыгар ону кини тустуутунан буолбакка просто политика оонньоон арый ити кини олимпийскай туох путевка ылбатаҕа уонна олимпиада киирсибэтэх. А так 94 сыллаах аан дойду призера буоллаҕа уже. Уже уровеҥҥа баар мировой туохха баар этэ буолла. Күн бүгүн дыл конечно ити билсэ турабыт. Кини буоллааны бу хахалаттан биир эмиэ чулуу уол буолла. Ол курдук холобур Россия Федерациятыгар билэрбит курдук барыта Хотугу Кавказ представителлэрэ үлэлииллэр. Аны биһиги уолбут холобур түрдэн аас киирэ тустубут тэҥҥэ аахсан, тэҥҥэ быһаарсан холобур күн бүгүнүгэр да үлэлии сылдьар буолла. Үлэлии сылдьар уонна үлэлэһэ сылдьар. Кини ыччаттарга холобур старший тренер курдугунан эппиэттиир этэ буолла. Билигин буолла өссө арыы туга кэҥээн тугунан арыы туга эмиэ өссө кэҥээн федерация эмиэ улахан сүрүн үлэһит буолла. Леонид өттүнэн эттэххинэ эмиэ холобур билиҥҥи бу үлэлии сылдьар тэрилтэбит ССП директорынан үлэлээбитэ. Икки сыл үлэлээн баран холобур ити эмиэ первое замына министерствоҕа барда. Эмиэ күн аайы билсэ турар буоллахпыт. Ото туох бо кистээххэ Орто Азия үлэлээтэ. Улахан тугум кэлин Ленины кытта Семен Семеновы кытта уонна Иннокентий Иннокентьевы кытта холобур Казахстанынан уонна тугунан Киргизиянан үлэлээн кэллим. Ону холобур киргизтэр холобур бастык киһилэрин аҕа киһилэрин наар аҕай диэн ааттыыллар. Аҕай диэн наар Кузьмин Григорьевич диэбэттэ аҕай диэн холобур холобур эмиэ холобур Светлана Васильевна эмиэ холобур аҕай диэннэр оттон олох хайа холобур наоборот убаастабыл аҕай диэн аҕай холобур Оны ити кыратык Миаттаар Азия туһунан кэпсиир буоллаха холобур 2003 сыллаахтан холобур 12 сылга дылы почти 10 сыл Ленинин үлэ олбугар 2 хэттиттэн холобур хэмэн хэмиэлэбэбиллэр холобур миэ онно гражданство ылыытыгар холобур тренердэр бэйэбит инициативалааммыт диэн хайата кэпсэтии кэпсэтии бараан холобур ити кинилэр ити Казахстан уонна ити туох Киргизия Федерацияларын кытта кэпсэтии дипломатическай иһин кэпсэтиилэр бараллар буолла. Онно уолаттарыҥ эппиэттиир тустар уолаттар. Ону холобур ити ити кэмҥэ үлэлии сылдьыбыт ити тренердэрбин коллегаларбын эмиэ ахтан ааһыахпын наада. Холобур ити кэмҥэ главный тренер Иван Николаевич Сивцев үлэлээбитэ. Ол кининин биһиги төбөлээммит иккиэн почти үлэлээммит тэҥҥэ үлэлээммит холобур ити хэмэн хэмэн итиннэ холобур гражданстволар үлэнньэҥ ылар холобур эрдэ ити Иннокентий Иннокентьевич холобур ылар ону ити легионерствоттан эмиэ кырдык таарыйыахпын баҕарабын холобур күн бүгүн үлэлээммит холобур ити Европа уонна Азия диэн континеннарынан холобур ааспыкка ити мунньахха миэтэн турабын холобур Европа холобур араас мэтээллэр холобур ити 2 үс боруонса мэтээллэр холобур 10 мэтээл кэллэ холобур ити бүтэһин холобур ити Эдуард Григорьев ити быйыл аҕалла холобур Азия континенттан холобур эмиэ 11 мэтээл холобур эмиэ холобур. Ити уолаттарбыт холобур ити легионерство диэн холобур кыһыллыбакка холобур эмиэ аҥардас Россиянан диэн олорбут кэлбэттэр. Өлүүн ити биһиги саамай хэп суолуна холобур баран иһэбит. Тоҕо диэтэххэ ото киһиргээппит бу ыаллыы олорор республикаларбыт иннинэ холобур ити буряттар уонна ити түбүүннэр иннилэринэ холобур хамсанаммыт ити аан бастакы тугу ити Баһылай Петрович Уваров аҕалаата тоҕуон сыллар холобур Германын холобур баран Белоруссияҕа тахсан холобур Белоруссия үтүөлээх маастара уонна аан дойду холобур көмүс мэтээлэ холобур кэллэҕэ ол кэнниттэн холобур ити Леонид Спиридонов Владислав Андреев холобур боруонса мэтээлэ ол мэтээллэр суох буолуотулар холобур Ленинец Россияны холобур кэтээн баран холобур олорбуппут эбитэ Уна этиллигинньэстибэт көрө эмиэ дьахай улахан будущем эмиэ туохтар бааллар үлэлэр холобур. Уну ити бастакы хагалааһыннар холобур ити киһи информация баа көрөр буолла. Бассаабынан даҕаны телевизорынан даҕаны холобур. Негативнай да туохтар бааллар холобур ити. Мөлтөх республикалар диэн холобур. Холобур ити Киргизияны көрөбүт манна үксэ киргизтэр холобур ити киргизтэр буолахтар ити Киргизия туох Оҕуруо өттө холобур, ити узбектар кэлэллэр онно под киргизов холобур хайыылар. На самом деле холобур ити Ош, Ош диэн андьахайдаах холобур ити Узбекистан курдук. Узбектар буолар вот. Ол дьоннор кэлэн атыы эргиэн өттүгэр манна үлэлииллэр холобур. А так Киргизия эмиэ этэргэ дылы холобур баай да дьонноро уонна күүстээх да дьонноро буолунайдар. Холобур, урукку да кэмҥэ, билиҥҥи да кэмҥэ холобур суруйааччылар да бааллар холобур Чингиз Айтматовын холобур бэйэтин кэмиэ сэбиэскэй кэмҥэ эмиэ холобур азиаттары таһаарбыт киһи буолла холобур суруйааччы. Онто биир өттүнэн эмиэ маарыннаһабыт кинилэргэ холобур биһиэхэ олоҥхо кинилэргэ манаас диэн баар холобур эмиэ биир курдук холобур тойук курдук эмиэ туохтууллар эмиэ. А так холобур 6 миллион киһи олорор. Эһиги олох холобур аҕыйах 500 тахха тыһыынча холобур хаалар уонна холобур ити ити дойдуларга тиийэммит холобур государстволарын кыайаммыт атын холобур ити континент уонна аан дойду чемпионатын уонна ити холобур олимпийскай оонньууларга путевка былдьаһар буоллахпыт. Казахстаның была 18 миллион киһи олорор холобур. Ол иһигэр биһи Ол иһигэр холобур киирэммит киирэммит былдьаһабыт, конкуренция оҥоробут. Конечно, ити Казахстаҥҥа Леня тиийиитигэр бастаан чахчы хаһаахтар туох оҕотулар Хэвеско үс билэр ыһыллыбытын кэннэ арий тустуу өттө арий арий мөлтөх этэ. Ону ол холобур ити кинилэр үчүгэйдэрэ диэн холобур элбэхтэр буолла. Ылай армия холобур. 18 мүнүүттэн төһө баара киһи холобур. Заллары, конечно, толору буолааччы наар наар Леняны көрөллөр. Леня холобур тиийэн элбэх тугу таһаардаат. Сүүрээни таһаарда кинилэргэ. Ол курдук Леня кэнниттэн холобур Леня холобур иккис нүөмэрин сылдьыбыт Танатаров холобур олимпийский призер буолла, аан дойду призера буолла, Азия чемпиона буолла холобур. Ону, конечно, кинилэр ахтыбаттар, но на самом деле холобур ити легионердарынан кинилэр хайдаллар буолла холобур. Ити Азербайджаның эмиэ онно холобур бэйэлэр бэйэлэрэ эмиэ уолаттардаахтар билигин эмиэ холобур. Дагестанна тиийэннэр холобур. Саҥа сүүрээн киллэрэллэр. Саҥа сүүрээн киллэр. Ана Европа дойдулара билигин барыта эмиэ ити хотугу Кавказ представителлэрэ эмиэ холобур. Почти эмиэ. Итинник холобур сайдыы итинник бара турар холобур. Ата тренер үлэтэ диэн ыарахан, оннуттан биирдэ этэхэ, нууччалыы эттэхэ увлекательнай диэбит да интэриэһинэй. Интэриэһинэй, ону булана холобур билигин бу эдэр тренердарга туох баҕа санааҕын этиэххин баҕараҕын, онтун туоҕу сүбэлиэн этэй холобура. Билигин элбэх эдэр уолаттар тренер үлэтигэр кэлэн үлэлии сылдьаллар, бэйэлэрин холоно сылдьаллар, ону холобура тугу сэбиэттэн, тугу сүбэлиэн этэй? Оттон билигин билигин көрөбүн этэ хаһан баара ханна ханнык баара үлэ холо смена поколение кэлэр буолла холо ол курдук холо биһиэхэ хаһан эрэ эмиэ эдэр булагайа халлаата курдук ханабын да уже бу түрдэһэттэ үлэлээ кэлэн еще бадик эдэр уолаттар бу үлэлии сылдьаллар холобур главный тренер холобур Александр Савельевич Оконешников буолар кини кини командатыгар холобур ити эдэр Россия чемпионнара Егор Пономарев баар Осип Михайлов баар аан дойду чемпиона холобур Герман Контоев үлэлии сылдьаллар. Онон таһаамы главное бэриниилээх буолуохха наада. Чиэһинэй буолуохха наада холобур. Тустууну таптыахтаах буоллах. Этэргэ дылы холобур биһитэни буолла холобур бу Дмитрий Петрович Коркин туохха үөрэппитэ диир холобур үлэни таптыырга холобур. Уонна бэриниилээх буоларга уонна холобур үлэлиир киһи ити Сөбө да астын дьиэ кэргэн иин диэн холобур умнан туран үлэлиэхтээх холобур. Биһиэхэ холобур ити эрдэ үлэлээбит уолаттарга эмиэ ити Дмитрий Петрович Коркин хаһан да дьиэ диэн теманы хаһан да туруорбата. Төһө да ыалдьа сырыттар, холобур күнүһүн эбиэтин дьиэтигэр барбакка холобур тыбыс-тымныы залга ити Кварталга баар зал барбыы. Ити тоҕуон сылларга, ити оҕон сылларга адьахай тымныы этэ. Телегрекалаан дьарыктанар. Вообще. Хаатыҥканна сылдьан телегрекалаан. Онно выходной оһох буолуо. Суббота баскыһыны диэн оһох. Ити Дмитрий Петрович хаатыҥкалаах сылдьар уонна туохтаах сылдьар ити. Барааҥкалаах сылдьар уонна эбэ тулук телегрекалаах. Телегрекалаах. Уонна дьиэтигэр барбат эбиэккэ. Онно уже эбиэттиир, онно уже үлэлиир киһи бэлэмнэнэр. Өссө выходной оһох. Уонна выходной да туох да оһох Тренер үлэтэ диэн онно холобур эн өрөбүлүҥ субуотаҥ суох холобур. Өрөбүлүн субуотан эбэтэр күрэхтэһии буолар буолар. Күрэхтэһии буолар. Уонна үксүн били сбордарга сылдьаҕын. Уонна самое главное ити бирисиинэлэри холобур ити дьиэ кэргэн өттүн уонна ити холобур ити өрөбүл иин диэн холоох сыбахха турун үлэлээтэххинэ холобур. Ол аты бэриниилээх холобур. Ситиһии кэлэр. Ситиһии кэлэр холобур. Тонну булуохтар наада. Уонна аты мен көрдөхпүнэ техника да түөр, туох да түөр, мастерство түөр иһин тренердэр бааллар кылаастаах тренердэр үлэлиэхтэр. Уонна туох туох улахан кистэлэҥ хуохан. Бүгүн биһи передачабытыгар кэлэҥҥин ыалдьыттаабыккар улаханнык махтанабыт. Уонна инники үлэҕэр өссө да үрдүк ситиһиилэри, бэриниилээх спортсменнары уонна күүстээх үлэни. Махтал, махтал, махтал. Хайа иһин барар.